Noho tonu ana ki tēnei take e te iwi, i kō tata ake nei i kōrero tahi ai māua ko te Toihau o Te Ara Taura o Waikato-Tainui, a Tukoroirangi Morgan. Ko taku pātai tuatahi ki a ia, mēnā kei te tautoko rātou o Waikato-Tainui i te mahere a John Key kia hokona atu ētahi o ngā rawa o Aotearoa. Tino, i te mea me whai wāhanga anō tātou te iwi Māori. Ahakoa ko ngā kaporeihana hiko nei, te kaporeihana mō te waka rererangi o Niu Tīreni, ērā kaporeihana katoa, me whai wāhanga tātou te iwi Māori ki roto i ēnā rawa nui o te motu nei. Nō reira, me ana koe, e pai ana kia hokona e te kāwanatanga ngā rawa, engari me hoko atu ki te iwi Māori? Koira. Ko te rerekētanga o ngā iwi, e kore rawa tātou e hoko a muri ake nei. Ina, ina tahuri tātou ki ngā kaporeihana pēnā i tō Genesis, nā, i roto i taku rohe, ā, i runga anō i te awa Waikato, ki te hokona mātou ētehi hea i roto i taua kamupene, e kore rawa mātou e hoko ā muri ake nei. Ka noho tonu, ā, ki roto i ngā ringaringa mō ngā uri whakatupu. Nā, koirā te rerekētanga o ngā kaporeihana iwi ki tō ngā kaporeihana o tāwāhi me ngā kaporeihana Pākehā o te motu nei. Nō reira, ā, mai noa, mai noa e mea tau ki te Pirimia, ā, pai kē atu kia hokona mai ki a mātou ki te, ki ngā iwi puta noa i te motu nei. Kua kōrero koe mō Genesis, ētahi atu rawa o Aotearoa, hinonga rānei o Aotearoa e hiahia ana a Tainui ki te hoko? Ā, Mighty River Power, ā, koirā tētehi o ngā tino kamupene. Ā, mahara ana au ki, ki wā māua kōrero ko Mark, ā, ko Meridian Power tērā, ā, o runga anō i Te Waipounamu. Nā, ko te kaporeihana Air New Zealand nei, ā, ērā, ērā rawa katoa, me āta kotahi tātou ngā iwi. Ā, me āta whakaaro tātou, ā, koinei tētehi kaupapa nui, ā, ki ahau hei āta wherawhera mā tātou kia whakatinanahia, kia whai wāhanga, whai mana tātou i roto i ngā rawa nui o te, nana o te motu nei. Ina hokona atu e te kāwanatanga, ka ngaro tonu atu e kore hoki mai. Ko te mataku pea o ētahi kei piki te utu i roto i ngā rawa nei mēnā ka hokona ki tāwāhi, pēnei i te hiko nei, tērā pea ka piki te utu mō te hiko mēnā ka hokona ki ētahi atu. Pēhea ō whakaaro? Kei te hē ēnā kōrero. He kūare katoa ēnā kōrero. Koirā ngā kōrero o te rōpū Apetihana o te rōpū Reipa. Tāku e mea nei, ina riro i a mātou tētehi wāhanga o te mana whakahaere o te, o te kaporeihana Genesis nei, e kore rawa, e kore mātou whakaae kia piki te utu, nea. Engari kia tauko, kia tautoko tonutia, kia manaaki tonutia mātou i ngā iwi, i ngā tāngata i roto i ngā kāinga nana puta noa i te motu nei. Nā, ehara i te mea he aha, He rawa nui ēnei, me kapohia ake e te, e ngā iwi puta noa i te motu, kārekau kō atu i tērā. Tēnā koe Tukuroirangi Morgan, Toihau o Te Ara Taura o Tainui, ngā mihi ki a koe. Kia ora rā.